Haben die noch irgendwas da? Nix. Ja, en Ring hammer, also nit en Ring, en Schlüssel für die Tier beim Eingang zum Minental. Un da hätt mer Wildschweine. Schaffen mer die? Einzeln vielleicht? Ja? Na, wie jetzt? Oha. Also die kemmen gleich in Rudel. Das is vielleicht nit die beste Idee. Deswegen umlaufen mer's lieber. So, da hätt mer Lurker. Kemmen die einzeln? Hallo? Na, jetzt quatsch nit, geh her. So, da kummt er angehumpelt. Ja, die packen mer. Dann hacken mer uns mal gleich durch die Lurker-Horden. Da hinten seh ich noch zwei. Der is weg grad. Das sind noch einige. So, passt. Gibt 120 Erfahrungspunkte. Da seh ich irgendwas glitzern. So, einer kommt. Ganz gut. Einzeln sind se ja kein Problem. Ich glaub, zwotes wird schwerer. Oh, mit zwei Hieben niedergestreckt. Blauflieder. So, wir sollten uns mal heilen. Haben wir eigentlich einen Heilzauber? Auf der 8. Gut, nehmen wir mal einen Heilzauber her. Geht nämlich schneller. Und dann hätten wir da noch einen Lurker. Ja, der war widerspenstiger. So, die Blutfliegen kann man eigentlich abschießen. Ganz gut. No. Ja. Hat nicht ganz so gut hingehaut. Feuernessel. Einer noch. Aber der hat uns ein paar gescheite reingehaut. Okay, gut, die Lurker haben wir alle erledigt. Da hinten sind noch ein paar. Und die müssen wir einfach niederhauen, damit wir Erfahrungspunkte kriegen. So, noch einer. Jetzt quatsch nik. So. Heilpflanze und Blauflieder, genau. Nochmal Blauflieder. Was hammer denn da? Schafe. Schafe. Is denn ko Schäfer da? Dann lossen mer uns so e Standtat hiereißen. Bringt aa Erfahrungspunkte. Aa wenn's nur 10 sind. So, da müssen mer uns fast nochmal heilen. Das war damit unser letzter Heilzauber. Kessel, Pfanne. So, mal schauen, was die Paladine sagen. Bist du sicher, dass du da rein willst? Ich befürchte, du wirst nicht sehr weit kommen. Die Orks stehen auf der anderen Seite. Wenn es einen Weg ins Minental gibt, werde ich ihn finden. Gut, dann geh. Geh mit Innos. Na, na, wir gehen lieber alloatz. So. Also, wir sind auf dem Pfad ins Minental. Und da wimmelt's von Orks. Das sind zumindest erst einmal Wölfe. Zwei sind das. Ja, Wolfsfell können mer natürlich immer brauchen. Ja, die greifen natürlich immer in Rudel an. Die Kreaturen. Wolfsfell können mer natürlich ganz gut verkaufen. Bei Bosper, unserm Meister. So, aa niedergestreckt. Oh na, was gibt's denn das wieder? Insektenschwarm. Also an die kann ich mich zuletzt eigentlich net erinnern. Kennt man die? Ich hab aber gar keine Ahnung, wie man die niederhauen können, die Insekten. Vielleicht sollt mer grad vorbeirennen. Wo geht's denn da hin? Da is ein ganz Rattennest drin. Ja, Glück gehabt. So, wo sind mer denn jetzt? Da herum. Den Insekten sind mer davor gekommen. So, ich hör irgendwas. Ich glaub, es sind Wölfe. So, wie viel Goblin haben wir denn da hinten? Zwei, seh ich. Drei. So, wie schaut's denn aus mit dem Bogen? Viere. Jawohl, hat doch ganz, ganz gut hingehaut. Alle niedergeschossen. Oh, da gibt's einen Heiltrank. Nur en Trank, en Schürhacken. Und en Geldbeidel. Und e Truhe, die wahrscheinlich wieder zu is. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. War ja ganz klar, dass ma die net aufkriegen. Da war nix. Also von da hinten sin ma kemma. Und da haben ma den ersten Ork. Unten sind wahrscheinlich Wölfe. Jetzt schauen ma aber erst einmal da um. Gleich mal das Schwert gezogen. Da hätten ma auch Wölfe. Junger Wolf. Treffen ma net. Jawohl, ganz gut. Also es hat sich schon ausgezahlt mit unsere Talente im Bogenschießen, denn mittlerweile treffen ma wenigstens was. Am Anfang war's auch ganz schlecht. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. So, is das schon der Weg ins Minental? Ich glaub, das is er.